Angbong atum pen mega rally mate kapajutsi rat meipi kapadopon. Jangmi pon niphai 23 arni Deopani MAC constituency angkang arlo Upper Deopani ME School polling station along micro meeting amei kepadopon. Patumi Jangmi achiklo niphai 23 arni APHLC asong atum pen Diphu Govt Boys pathu aklam along kejutsi rat chari ameipi kepadopon. Bangso kejutsi rat chari ameipi along kaningjepon ateng ke non kevangji Lok Sabha MP election along kosonsi APHLC asong pen J I Kathar aphan MP anghoi along ke-ongdung avote pen kepahai ponji ma lapen Inglongso mate Karbi akhei atum amethang alongri along ahok pen Karbi Anglong arlo kachari ponlongji lapen Ru Semsonsing Ingti Karbi akhei aphan akemang kang Karbi Anglong longri kangthim mate Hemprek kemang kepachun ponji aphansi J I Kathar mate APHLC asong pen Karbi akhei kesung arjap kluk pen MP election kehai lote Parliament along Hemprek apharman kechengsi alamthe si ningjedunpo lapen Karbi Anglong arlo Inglong aso pen kaprek atum aphan voter list kangthan ponji aphansi klemponpo pusi bangso APHLC rat ameipi along ningjepo. Lapen ilitum Karbi akhei chepaludun nangne lapen methang avoter 102 pen chejordun nangne. Lasi Karbi akhei atum ahokpet Karbi akemang kelongvekji aphan J I Kathar aphan MP anghoi along ke-ongdung avote pen pahaidun lonang lapen khei akesung do-an pajok lonang pusi bangso rat chari ameipi along ningjepo. Labangso kejutsi APHLC rat ameipi along alohi manpeng pen kachetongdun APHLC asong pen MP candidate J I Kathar anparta Sonitpur pen nangkachetongdun MP candidate Raju Deuri, Dima Hasao along ex MAC candidate Daniel Langthasa, dun meiphu Rajesh Tisso, Rajan Timung, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Bikram Hanse, Rita Kramsapi lapen bangso rat chari ameipi along kadokave lakh isi sose APHLC asong aphan kekroi lapen aning kachethe arat atum chetongdunsi bangso amei along ardi chipidun pen mesen pen pachun ponlonglo. Diphu pen Hiraskin Bey report, North East Bay News. Itum aphrang menta pulo, lakh pho thuke longji nelitum. Athe Inglong arat atum an, Khilonjia Ohomia Adivasi atum an ke nalnon kedamtang BJP atum Congress atum kechokche apot ilitum kevirlo kedi. Duk pikpaklo, edet ta kevirlo, ekhei ta kevirlo. Itum aphai ta jum ong ong onglo, laheihui jok ta chinilaplo. Lasi non ke APHLC along nangdunlaplo. Inglong arat thu an thuke, Adivasi kedo-an, lake Khilonjia Ohomia kedo-an thuke lake itum APHLC aphansi nangpilappo. Lasi itum lakh pho thuke itum longvekji. Lapen sir. নিজৰ ৰেচপেক্ট হ'ব লাগেতো। এতিয়াতো আমি তেল মাৰি, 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 আৰু আমাৰ যিমান পইচা আছে, 50% পইচাটো টকাটো উল্টা ৰিটাৰ্ণ লৈ যায়। সেইকাৰণে এনেকুৱা হ'লে ডেভেলপমেণ্ট কেনেকুৱা হ'ব? ইকুৱেল ডেভেলপমেণ্ট নহ'ব। এতিয়া কোন ডেভেলপমেণ্ট কৰি আছে, খাই আছে? অকল মানে CM, EMৰ right hand, left hand, সেইটোৱেই মানে। কিন্তু অলৰাউণ্ড ডেভেলপমেণ্ট হোৱা নাই। সেইটো কাৰণে মই APHLC মই দেখিছোঁ for the last 5-6 years, হা, just J I Kathar যোনটো পুৰা টিমটো আছে, টিমটো একদম hard working team, মানে একদম পইচা কাৰণে, নিজৰ কেৰিয়াৰ কাৰণে পলিটিক্সত সোমোৱা নাই, এটা মিছন লৈ সোমাইছে। এইটো একদম বেলেগ পাৰ্টি মই দেখা নাই। মই চব ইনস্পিৰেশ্যন ল'ব লাগে, সেইকাৰণে মই ছাপোৰ্ট কৰি আছোঁ। আৰু শুনিছোঁ sir, Dima Hasao silent vote আছে বুলি আমি শুনিছোঁ। আপোনাৰ ফালৰ পৰা কি ক'ব বিচাৰে? নহয়, চাইলেণ্ট ভোট আছে, চাইলেণ্ট ভোটেই বেছি হ'ব। এইটো এটা কাৰণ আছে। আমাৰ even in last election না, আমাৰ তাত একদম আনডেমক্ৰেটিক হৈ আছে, দুৰ্নীতি পুৰা হৈ আছে। আমাৰ লাষ্ট ইলেকশ্যনত ছয়টা BJP আনকণ্টেষ্টেড জিকিলে, আনকণ্টেষ্টেড। কেনেকুৱা? বেলেগ যিমান আছিলে না, কিনি দিলে, ধমকি দিলে, পুৰা এনেকুৱা। পাব্লিক খঙত আছে, কিন্তু পাব্লিক কিবা অপেনলি ওলাব নোৱাৰে, ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়ে। যোনে নকৰি কৰে, ট্ৰেন্সফাৰ কৰি দিয়ে। যদি নকৰি নকৰে, PMAY scheme পাব আছে যোনে, অৰুণোদয় স্কিম পাব যোনে আছে, নাম কাটি দিয়ে। এইটো ইলেকশ্যনত, এইটো MP election কেম্পেইনত আমাৰ কাউন্সিলৰ CM, EM openly public স্পীচত কি কৈছে মানে জানে? যদি বিজেপিক আপুনি ভোট নিদিব, যদি আপোনাৰ নামটো আছে ন আমাৰ বেনিফিচিয়াৰী লিষ্ট, এইটো কাটি যাব। আৰু কি কৈছে, যদি আপোনাৰ পলিং বুথৰ লগত পলিং পৰা যদি ভাল ভোট নাহে, তো যোনটো ডেভেলপমেণ্ট কাম চলি আছে না, যোনটো ৰোড চলি আছে, কামটো আধাত শেষ হৈ যাব। আৰু যোনটো কমিউনিটি হল বনি আছে গভৰ্ণমেণ্টত, এইটো আধাত শেষ হৈ যাব। এনে এইটোতো ধমকি না, ডাইৰেক্ট ধমকি। সেইকাৰণে MCC ভাইলেশ্যনত ৰিপৰ্ট দিছোঁ। ৰিপৰ্ট কৰা এইটো মানিছে ৰিপৰ্ট, আৰু CM, EMক নটিচ কৈছে। কিমান লাজৰ কথা, কিমান লাজৰ কথা। সেইকাৰণে মানুহ গম পাই গ'ল, কিন্তু মানুহ কৈছে, "এ, ভাই, আৰামকে চাইলেণ্টলি ভোট দি দিম", চিধা চিধি কথা। Jasemet bangso amei kapadopon lake non kevangbom Lok Sabha election Karbi Anglong Dima Hasao pen kachetoidun BJP MP candidate Amarsing Tisso aphan votes kehangpi lapen Karbi Anglong Dima Hasao ahavar kachingthur lapen kachingri angthek India along votes aphai kelong ke-ongnei angbong pen isi angdeng kapalongdunji aphan dode sangse votes hangpi ponlo. Karbi Anglong lapen Dima Hasao along BJP arat chari asong kachari longlo pen monsam lapen kachingthur pon dolo. Lasi ansose kachingthur kapadoji aphan non kedobom BJP asorkar alongsi do pen ason ason kachingthur avarsai kelongdunji aphan BJP aphan ke-ongdung avotes pen pahaidun lonang pusi Upper Deopani ME School PS along micro meeting amei kapedo along Upper Deopani ME School PS angkang pen non hetjong matric asat alang along ke-undun atum bang 37 atum aphan archupon. Bangso vote kerek amei along Deopani VDC Chairperson Alice Teronpi, abarim Diphu Municipal Board Chairman Mohan Singh Tisso, Diamond Teron Silonijan LAMP Secretary Suraj Lekthe, Deopani BJP Basapi Teronpi, Deopani Mohila Morcha President Sobita Ingtipi, kongchunbang Deopani Mohila Morcha Kensing Teron, Biren Tokbi, Upper Deopani arong asar pen chenglok BJP kekroi arat atum amei along chetongdun. Bokajan pen Davidson Kramsa report, North East Pen News. Upper Deopani High School polling station, ME School parlopon labangso arlo along pini Amarsing Tisso aphan vote kehangpi amei along penang amei tong itum dak itum theklonglo dak VDC Chairperson Alice Teronpi alangli penang chepatu ponlo, alangli along dak PS President pen nanglok penang atum kachepatu pen ajoksi pini armu penang chetonglo, lapen labangso armu tong along tame itum chingki chethan ponlonglo, ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang sir alangli penang kachepatu pen ajoksi dak theklonglo, ilitum angno si dolo, labangso dolong lo penang armu pen ketangte theklonglo. Seta alangli kachepatu pen ajoksi labangso dolong ta itum theklonglo, longlo pini joike pen itum damlonglo. Lason thaksi ason ason dak JJM ta klembomlo lapen la hemso sitame PMAY hem tame penang kimlo lapen ason ason development ta nangklembomlo. Lason thaksi la Orunodoi pen nanglok penang a-form tame pilonglo lapen akerap longlo pusi rong asor ningjelo. La katukove sorkar pen akerap longsi rat atum tame pini BJP aphan vote pipo pusi chaklo lapen itum theklonglo. Dak tame ongdung a-vote pensi Amarsing Tisso haiponpo. Nangli ladak Upper Deopani havar nangkehumri pen akenangsot kopilo thekponlong dikila? Non thekponlonglo, PMAY ahem pilo, tebon tame akenang dolang, lasi PMAY ahem abangke penang kimpon nanglang, lapen ke JJM tame tangtelang, lasi prapjin pen keklemponji kepatangponji aphan itum tame non theklonglo apotsi government aphan itum pupo, engineer aphan pusi prapjin pen kepatangponji aphan itum hukum pipo.